Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 23 tarík Agost 2026. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar kemor insaniyotor modot gorá hom biyaramor mukabela. Thailandor hókumotore aros Bormar military loi taalukot nogoríbar. Australiyat asé de Rohingyar torfóttun abasor genocide rukíbar. Myanmar NLD dorhas Aung San Suu Kyi re eri di cánti democracy boni aibó. Bangladecor hókumotor Rohingya 25 Ogostor genocide din. Mousumor abuhawar húciyari, Borma Bangladecor faní banor mukabela. Dakkín Koriyar hókumotor modot Bormat decóttar. Bangladecor noiya presidentor kúcir mubarek. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State ottún genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemot de 500 diyat asé de Rohingya refugee ókkololla ehónor thaimor modé beca beci duniyar insaniyotor modot homi aiyé de híyanor fúañtiyóna Cox's Bazar Rohingya refugee ókkolottún héndilla bout kisímor biyaram loiyóna mukabela gorí za foré, zibár modé modot gorá foré de hédun modot nofonor zoriya Rohingya ókkolottún ehónor thaimor modé só kisímor uore foijjonto biyaram loiyóna mukabela gorí za foré de. Er bútore dengue, cholera, HIV, héndilla hepatitis, héndilla aró beca beci biyaram ókkol kemor bútore ói aiyé de híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé Rohingyalla cótkora 40% foijjonto mumikká modotor zoruri lage de héçe bútore aró homi aiyé de híyanor modé Rohingya refugee lla beca beci perecani asór forit fare de híyanor fúañtiyóna fura duniyar daittor hottún Rohingyar uore modot goríbolla de ziín niki biyaram ókkol loi Rohingya ókkolottún mukabela gorá forer, ar hítarare héndilla vaccine de, injection de, héndilla Rohingyattú zorurot lage de dhoóñr dhoóñr biyaram ókkolor uore modot nofadde óile Rohingya ókkolottún beci duk fai zaibar asé buli yó doktoror torfóttún perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañti Rohingyar uore modot gorón beca beci zoruri buli yó hoiyé. Yián óilde Bangladesh report. Myanmar President Min Aung Hlaing or torfóttu de Myanmar Military Council or noiya military chief Thailand or rajdháni Bangkok ot sófor goijjé de íbar modé Thailand or Prime Minister Anutin or hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé Thailand or hókumotor torfóttun Bormar military re kanuni hísafe hódbonti gorí loi zaibolla kucíc gorédde mabala yiánor modé mumikká Thailand e Bormare kanuni hókumot mani loi aiyé dóre Bormalla beca beci perecani asóror cíkar ói za foribó de héndilla yiánor fúañtiyóna ASEAN diyé de corot motafek uore beci luksán ói zaibo buli yó APHR, ASEAN Parliamentary Human Rights or zimmadar Mrs Masi daittor hottún perecanir sáte elan goijjé de híyanor fúañtiyóna aró Thailand or hókumotore hosúr bondiye Thailand or torfóttun Bormar military loi taalukot nogoríbolla de ar Bormar military re héndilla hána finar uore de, larar uore de héndilla oinno kissú modot nogorá bon gorí zaibolla buli aros goijjé de híyanor fúañtiyóna Thailand e mumikká héndilla kisímor toiyari lodde óile Borma hóde íba military aró yattór takot bari aibó, decóttar uore luksán ói zaibo de héndilla perecani dahá zar buli yó APHR or torfóttun aros goijjé. Yián óilde ASEAN report. Borma Arakan Rohingya ethnic minority ziín niki Australia modé foóñiccé de, ziín niki Bormar hókumotor genocide hái de ítara nizor Rohingyar uore zulumor awasore tulit faribálla de Bormar military lagatar modé koum dormo zat forók gorí Rohingyare zulum gorédde mabala inore zoldi ruki zaibolla buli Australiar hókumotor Prime Minister Albanese or hókumotor torfóttun ezazot loiyóna Australiar modé Rohingya ókkolor abas tuli zaibo de yiánor fúañtiyóna ehónor thaimor modé aij foijjonto Arakan State or bútore genocide soledde yiánor fúañtiyóna Rohingya ókkol nizor zanore basaibolla Bangladecot foóñsile Bangladecor kemor bútore yó Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto ehónor thaimor modé 10 bosóror zibá niki 25 August genocide or yadgar din yad rakíbo de yiánor fúañtiyóna ehónor thaimor modé 25 August hóde yián Rohingyar ekkán beca beci perecanir de ocántir din, ziyán niki lak foijjonto Rohingya ókkolor begor gorí házar uore foijjonto Rohingya ókkol kotol gorí mari félai de, yiánor uore furafuri abas tulibálla de Rohingyar uore óiye de zulumor bisar de Rohingyar right ore faibolla buli Australiar modé asé de Rohingya daitor torfóttun kucíc goríyena abas tuli zaibo buli hoiyé. Yián óilde Australiar report. Myanmar NLD-r State Counsellor Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkolore ehón aij foijjonto ziyólor modde bon gorí rakí Bormar military ye siyasi torof héndilla hátiyar dóijje dhaidde NLD lóti cúru gorí bekkúnore siyasi torof mamalare hól gorí zaibolla aros gorí aileyó Bormar military democracy de federal democracy solar buli hoi duniyar muúntu elan gorí aileyó NLD-r torfóttun aziya kanuni añcthowan corot loiyóna mumikká Bormar bútore cánti democracy boni aibolla de Aung San Suu Kyi re mumikká ziyólottun eri nodedde óile Bormar bútore honó siyasi torof mamala hól ói nozaibó buli NLD ye aziya elan goijjé. Añcthowan corotor bútore Bormar bútore asé de decóitta de hátiyar dóijje dhaidde héndilla NUG, CRPH héndilla zedún niki Bormar bútore dhai ókkol asé beggún loi miliyóre Bormare torki de cánti de democracy boni aibolla de Aung San Suu Kyi sára honókkan mamala tarár torfóttun fáisala nogoríbo. Aung San Suu Kyi loi mamalare fáisala gorí zaibolla de ziín niki ehón zoldi bon gorí rakí tarare zoldi eri diyana zaibolla mumikká cánti boni aibolla buli NLD ye aros goijjé. Mumikká decór cánti de azadolla zendilla gorá fore héndilla NLD-r torfóttu de Bormar bútore asé dhai bekkún loi mili kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óilde NLD report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor torfóttun Rohingyar kemor hálotore saibolla zimmadar bana diya giyé de RRC torfóttun Rohingyar 25 Augustor genocide-or dinor de zibá niki 10 bosóror mukabela gorí za foredde e Rohingyar azazi, cánti, democracy, decór modde nizor hók de azazi torof zai faribolla buli lagatar modde kucíc goríbolla mumikká abas tulibo buli yó zibá niki RRC torfóttun aziya boithókot mocuwara goijjé de híyanor fúañti Rohingya ókkolor hókor azazir de decór right or de nizor decót zai faribolla buli hókkan corotor dabi goijjé de yiánor fúañti na international dhaidde UN de fura duniyar torfóttun Rohingyar mamala yiánore mozbut torika loi diyan diyóna Rohingyar mamalare fissá nori noforaina mumikká lagatar modde kucíc gorí zaiyóna modot goríbolla de Rohingyar uore óiye de zulumore bisar roi faibolla ar hítara decór modde hámica zaigói faribolla ar hítara ekkán decór hók faibolla buli mumikká 10 bosóror 25 Augustor yadgari goríbo de íbar modde Bangladecór torfóttun yiánor uore modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óilde Bangladesh RRC report. Bangladecór doriyar sairor torfóttun mumikká 4 dinor bútore becabeci tuwán edde zor edde boiyar fai zaibo de ér bútore Arakan State lóti cúru gorí Bormar bútore kessú zaga ókkolor modde becabeci zor edde boiyar tuwán ói zaibo de cóor inor nam dóijje de Naypyidaw, Yangon, Mandalay, Irrawaddy, Sagaing, Arakan endilla aró Bangladecór sairor modde yó becabeci tuwánor hámla gorít fare de yiánor fúañti na. Héndilla góntar modde 30 edde 35 mane uore foijjonto boiyar tes óibo de híyanor fúañti na. Ehónor thaim ot doriyar goirol lani de 9 fit de 11 fitor dormiyanor modde soledde yiánor fúañti na. Bangladecór doriya sairor de héndilla Arakan asé de Borma oinno zaga ókkolor modde héndilla mura héndilla faro héndilla doriya sairor modde asé de manúic ókkolottun húciyar tákibolla de ar ibár modde becabeci faní becabeci baibo de yiánor fúañti na ar beci manúic ókkol boiyar de héndilla faní thándar cíkar ói zaibo de yiánor fúañti na manúic ókkolore húciyar tákibolla aros goijjé de yiánor fúañti na. Arakan State de Bangladecór modde asé de manúic ókkolottun beci húciyar tákon zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de Mousamor Abahawa report. Dókkin Koriyar hókumotor President Lee Jae-myung torfóttun ziín niki Bormar bútore faní banadde kudurotir musibototte larái zoriya bekorodde biyaramor hálotor modde duk fadde héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli US dollar 5 miliyon uore foijjonto WFP Welfare Programor hañsé diya giyé buli yó héndilla Dókkin Koriyar hókumotor daittor hóttun elan goijjé de yiánor fúañti na Bormar bútore ehónor thaim ot beci manúic ókkol hána fina loi, wácca tiricca loi, biyaram loi mukabela gorá forer, lagatar modde larái ókkol soler, manúic ókkol bekar hálotor modde fori zargói de ítarar uore hámica modot gorí Dókkin Koriyar torfóttun sáñti na WFP r fúañti modot gorí zaibo buli hoi elan goijjé de yiánor fúañti na. Ehónor thaim ot Bormar bútore soledde hálotor uore yó becabeci sinta de ferecani zahér goijjé de yiánor fúañti na. Mumkin endilla kisímor Bormar bútore soledde óile beci manúic ókkol goribor hálot de héndilla beci ocánti loi mukabela gorí za foribó de yiánor uore WFP de Dókkin Koriyar torfóttun elan goijjé ar Bormar decóttar fúañti modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de Dókkin Koriya WFP r report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore ehónor thaim ot noiya president bassé de íbar modé parliament or modé vote goríyóne héndilla opposition party r torfóttun ekzon ódde BNP r torfóttun ekzonoré héndilla president vote or modé hissá loiyóne parliament ot mukabela goijjé de íbar modé BNP r Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir ehónor time modé 255 vote loiyóne president election vote or modé ziti faijjé de yíanor uore US héndilla China héndilla Middle East aró beca beci decór torfóttun noiya president Mister Fakhrul Islam Alamgiroré mubarek zanaiyé de yíanor fúañti opposition party r torfóttun ekzon tíaiyé de íbaye 80 percent or uore foijjonto, cótkora 80 or uore foijjonto vote faiyé de yían zana giyé. Ehónor time modé Bangladecór modé noiya president BNP r torfóttun boinné de yíanor uore fura Bangladecór manúic ódde BNP r Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun beci kúcir mubarek zanaiyé de yíanor fúañti dec bidecót asé de añárar Rohingya dairor torfóttu yó Bangladecór noiya president oré mubarek zanaiyé, nizor hókolla right olla buli lamba time foijjonto Rohingya ókkole mukabela gorá foré de yíanor modé Bangladecór hókumotor torfóttun modot gorí Rohingyar uore sáñte zaibolla buli yó aros goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, fúañs soiya, like, comment, share goróiya, hóbor olla intezar goróiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.